porito sakori amakto. Abu no apí píni do apík doyébo. Ngakulu dung apí píni so ak doyébo nga. Finally, khuwa complete hobo, photo boniso. Padumoni, aida so, ekono deido, function sok muhurat. Are bona, enjoy mimang eda. Kela kumi sirang kumpasudung. मजा नहीं आ रहा है। Kela kumi sirang kumpasudung Subhajit Rego YouTube channel sopé, silo Padumoni mondir sokké. Kumsudang ya silo video song start dung. Odokké nolu appíng kala duna, sokké lamsong ngolukké Bosonto magbo. Odokké film ako, jehetu takjok tok muhurat idung. Sir, bí dokhina pangkan kumaro ni? Pangkan kumaro. Aro pegera dokhina lahu pun mama tungai. Acha, pujari lapage nam pirung. Pujari lapage upa. Tekjok cinema dokké, Yuva Morcha pé gíné ngokké ajon kídíng. Kopé ngolukké ménggésunam, GM Anil Payeng sir mé, narikol tuppé dagang gero marapé. Bon suté kamna kumpasuté. Ménggésunam, sé Tekjok, sé ngoluk Mising Bhulsubi. Sém silok longélo hubo arombhoni ipénam ager taruso gípíl duné Mising Bhulsubi jogotor obhinetri ngoluk Saiya baideu আৰু লগবোৰ দি, মই আৰম্ভ কৰিব বিচাৰিছোঁ। ॐ द्यौः शान्तिरन्तरिक्षगुं शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिः। আৰু, আৰু ছাৰ, আৰু একবাৰ, আৰু একবাৰ ছাৰ। शान्तिः सामा इन्द्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः। Yapako, yapako. नेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। মোৰতো ৰিক্সাৰ বিধানটো বুজা। Sir, kami nokkan? Ngokkém Akbor Songkura émtung. Akbor Songkura? Akbor Songkura émtung. Asangol dung jene tene odokké nokké kiba channel sok amin okkana? Subansiri ko. Subansiri ko. Subansiri ko ngo channel sém kumpar dung. Tar gana Mindur dok. Comedy ekana comedy ekko dung, mépasunam sir bí mépasudung kumda. Akanyo lolung mopoiko. Babu nok apurok asang ko de. Acha lupale ko. नहीं, मुझे मजाक नहीं उड़वाना अपनी चीज का। Odokké sémpé ngo mane tuktak gína Mindur sémpé luka. Ngo saballa gídung, ore gípo gípol gídung. Ore gítíl gídung, ngo sabdam bomla gídung. Kol ludung, babu sé késung ko. Babu sé késung ko. Awa kela lek tondol, awa kela lek la mane édémpé. Raije mane odok kadungai pé. Odokké aro ako dialogue ako dunga tuktak gína Mindur dokké. Mane, ngo saloni gumla durak. Kore ako apí pínik ral mata okumolo. Kore ako yapgorok siglol kodung. Babu, nok apí píni do apík doyébo. Aner ratungai ne? Aner ratungai. Acha. Aner ral matung mane kore katungai. Kore kanggel olok kabola kodung bu dopém na. Dopém na. Ngo ako saloni gumla dung, amo bo kinna. Babu nok apí píni do apík doyébo. Ngo ako ludung ngo apí píni so ak doyébo nga. Émna édémpé mane dialogue kodung na. Ngo Kanuram Komanor ngo dhonnobad disu. Bíkké script jitu neki tani pé turunam sé. Cinemakon ৰাইজে কেনেকে পালে ngo নাজানো, কিন্তু একদম ai kangkan pé ji mane ngokké cinema, prothom cinema ngo tate ngo bíkké ngo jibon buli bhabu. Aye, odokké sé sir bulu iyar téladung, odokké supak sé Tekjok sosin aipé kabegya. Jihetu ijung irap télai gídung, ngoluk Mising réngam légapé ager gertíla gídung, aro mamar dak samuk geriatil gítok. Odokké dung ngokké nyanyi. Aila gero nyanyi. Pura porkad dol nunggu de, silo jihetu hubo muhurat de. Hubo muhurat porkadam doparu. Ebar okolo lém ya ni. No to itilai durak ekdom pura comedy type lo kalai aro mane besi ko ebar okkom iyeson. Actor ané pé iyeson, director pa kindak. Bí pa kindak bí. Okkom iyeson ané iye bona. Ané bona, ané bona. Ané bona. Aiyé, yani. Oke, sir, apa? Aila gídung. Oke, silo sé sir bí gídung, sopé jihetu ngolukké Magu Boson dokké, sé Tekjok sok hubo moro dum sir bibika. Oke, sir bísin acting iyene? Ngo supak lumada. Lumada na. Kintu director dém luduna. Ngo le yampo ropé sila gída gomei. Acha. Ngo koiba sé dudo. Dudo pam na. Atunga ko ibit inane ব্যৱস্থাটো কৰিবৰ কাৰণে luduna. এতিয়া ডাইৰেক্টৰে চেহেৰা dém kangkíl biyeson biba. Oke, Michael kai. Sarun. Sarun, sarun. Ekdom. Katíla durak. Sila ko ríksudungku, Tekjok so. Tekjok so ngom golu la. Director Basanta Sobra bí. Odokké so ngom role eta dise. Okkon ebar villain eke boi? Villain mane actor type bulu hoise mane. Acha. Kintu bahut important bulu hoise mane. Eikarone bí gogla gídubo na kapéson. Ekdom. Boriya jomiye kintu. Jomi kan lage mane. Jomiye kabi jomi mane. কাৰণ supak দুখন already complete হ'ল। হৈ গ'ল। Assam total তিনিখন হ'ব। আৰু এখন আছে নেকি? আৰু আছে ngoluk বিশেষকৈ méngésunam প্ৰায় actor আছে মানে ইয়াত। নয়নতৰা বাইদেউ আৰু আমাৰ অনিল পায়েং দাও আছে। আৰু লগতে অৰ্জুন নেৱাৰ। আশা এটা কৰিছোঁ আৰু মানে, ekdom jomiye na pura. Jomi kan na pura. Ekdom aiyé kai. Ríksulangkupé shooting do direct pai. Odokké ngolukké sé sir, kapé? Bunmarol dung sir bí. Sir silok sob gínam doyin ajo luboto. Ja, Basanta Sungkang ké producer aru direction nok Tekjok cinema sém iyémna silo gídung. Ngolu sin iya sém ima lula manam da kom tu gogla gídung. Gídubo na. Odokké bí ngok kinkampé sém anu concept do attung. Sé cinema sé নিশ্চিতভাৱে aiyé émna ngo paltung. Marsang Kanyang sir ké yamné. Baideo, aidung i? Aidung ba. Ebar hubo muhurto so gídung baideo bí, aru shooting dosé ríksuyéku. Okkom iyeson baideo? Okkom iyeson aru supak paiyam lugabla mada baro. Sujit kai, jihetu Miksi Sikur shooting dok last shoot ale, odokké sila ako ríksudungku ngolukké Basanta Magbok ké full film, Tekjok. Silokké Tekjok sok doying ajo lukito. Silok Tekjok sok kahini mosin yak kinmara. Supak soi. Sok yak kinmara, odokké. Side. Arjun, namaskar. Arjun da. Aidun. Aidun. Acha. Jihetu supak Arjun da prai Mising agom bujida, ampi kila ajok lukunam da mane, lulakunam da ajok. Okole okole duta dak bole. Kapé, ajo lupoto jihetu itilai dudak, actor ém tu itilai dudak, aru supak sin ako okkaisa, ngolukké Tekjok, Magu Boson dongké so. Pura ebar ajok kindang ne. অলপ বেলেগ ধৰণৰ হ'ব। বেলেগ ধৰণৰ হ'ব। চাওক, আজি মুহূৰ্ত মুহূৰ্ত কৰিছে। তো আজি অলপ শ্বৰ্ট ল'ব। তো কাহিনীটো অলপ গম পাওঁ। আচ্ছা। তো এনেকুৱা কাহিনী হ'ব, ধৰি লওক, দুখন গাঁও হ'ব। ধৰি লওক, এখন গাঁৱৰ মই আৰু এখন গাঁৱত ছোৱালীজনী। ছোৱালীজনী, আচ্ছা। মানে দুখন গাঁৱৰ মানে ইমান মিল নাথাকে। মিল নাথাকে। ধৰি লওক, কি হয়, ছোৱালীজনী ধৰ ল'ৰাটো ধৰি লওক এক্সাম্পল, মই টিঙেৰি, ছোৱালীজনী গৰৈমাৰী। গৰৈমাৰী। এক্সাম্পল। তাৰপিছত ইমান মিল নাথাকে, গাঁওখন ঝগৰা হৈ থাকে। একদম কাজিয়া লাগি থাকে। আমাৰ প্ৰেমৰ মাজত মানে বস্তুটো সোমাই পৰে মানে প্ৰেম। আচ্ছা। মই তাইক লগ কৰিব যাবলৈ মানে বহুত মুস্কিল মানে, কেলে মানে দুখন গাঁও মানে ঝগৰা হৈ আছে না, ঝগৰা আছে। লুকাই লুকাই লগ কৰিবলগীয়া হয় মানে। নিশ্চয় দেখিব। দেখিব। মানে, বেচিকেলি লুকাই থকাত, লুকাই লুকাই লগ পোৱাটো প্ৰেমটো মানে বেছি মৰমটো থাকে। অঁ, লুকাই লুকাই লগ কৰিবলগীয়া হয়। আচ্ছা। ঠিক তেনেকে কাহিনীবিলাক বহুত বেলেগ আছে কাহিনীটো, ময়ো বৰ ইমান নাজানো। কৰি গৈ থাকিলে চাগে গম পাম। গম পাই যাম। নিশ্চয় আপোনালোকে দেখিবলৈ পাব। দুৰ্গা পূজা ৰিলিজ হ'ব। দুৰ্গা পূজাতে ৰিলিজ হ'ব। বাহ, সোনকালে মানে একদম। যিটো কাবেগীয়া, যিটো তেওঁলোকে অৰ্জুন দাই কৰিব, এক্টিং বঢ়িয়াকৈ কৰে আৰু কৰি আছে, এতিয়াও কৰিব। দেখি পাব আপোনালোকে আৰু মই আপডেটটো দি থাকিম। আৰু শ্বুটিং যেতিয়াৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হ'ব, তেতিয়াৰ পৰা শেষলৈকে শ্বুটিং যিমানটো পাৰে মই যাম, দেখুৱাই থাকিম আৰু লগ পাই থাকিম, দেখা যাব। ডক্টৰ অৰ্জুন দা, আপোনালৈ শুভেচ্ছা থাকিল, এক্টিং কৰি যাব আৰু লগ পাই থাকিম ন। Biju sir mé tu oike Torying do ríksuye tungai, odokké ako silo Tekjok. Film so ako summer ríksudungku, muhurat so na, odokké film so to duye rubo. Muhurat so sila ako ríksudungku, sir, aila gídung. Ayo gídung. Odokké Bosonto Bodong. Bíkké Tekjong émnam film so aipé ngo tatbo kabla যিটো script লিখিছে। লিখিছে, অ। একেবাৰে ইয়াত মাটিৰ গোন্ধ আছে। আমাৰ পৰম্পৰাগত যিটো এই মিচিঙৰ ৰীতি-নীতি, সেইবোৰ সম্পূৰ্ণ ইয়াত আছে। সেইটো কাৰণে খুব ভাল পাইছোঁ। নিজে স্ক্ৰিপ্ট আৰু কাহিনী নিজে কৰিছে। কৰিছে। ডাইৰেক্টৰ নিজে কৰিব। Odokké bíkké film kuri dai paido. Édémpila ngo sin botatbola bíkké film so, Tekjong émnam film so অভিনয় কৰিবৰ কাৰণে ngo sin প্ৰস্তুত হৈছোঁ। Oh my God! Sidé, hotar bro. Jehetu ríksutulai dure, odokké supak এইবাৰ acting iyé kéné so? Acting আছে বুলি কৈছে। আচ্ছা। এতিয়া ngo ajo comedian ipa émna বাৰু এইবাৰ। আৰু জমিয়ে মানে। চাব লাগিব সময়লৈকে যিমান পাৰে। একটা দুটা ক'ব এনে, এক দুই লাইন ক'ব। একটা দুটা মানে মই supak longka appíngé bikai bana channel bika বাৰু ajo mobika. মোৰ নিজৰ এটা personal ajo project etangko বনাইla dun. Opanané তাতে অলপ গাই দিব বিচাৰিছোঁ মানে। একদম। সমাজৰে। Édéla biye kone édém? এইটো বেছি দিন নাই আৰু, মিউজিক অলৰেডি এতিয়া হৈ গ'ল। 70% মান হৈছে। আচ্ছা। এই কেইদিনৰ পিছত ওলাবই চাগে আৰু। So, অলপ গুণগুণাই বিপা না মাৰো। হৈ আছে কৈমিৰে মই ramliman séko garik dugliman. Ai paine hokum ko séko mogel duliman. Sékoi miram ramliman séko garik dugliman. Hai paine hokum ko séko mogel duliman. Runa busin runa ko ai ruban kalkane ko. Opan ngoluk ngasod sém bariot barmagane ko. Opanané tupté, opanané tupté. Argo ko ilige gom tapung tari dopak dak. Tapung tari dopak banggom pumuhat sé puyudak. Opanané tupté, opanané tupté. Ek porok omin pésin mohamarit mokedak. Abar barni poisa ngau dém kinam ramnam dopak dak oi. मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। Sin, ngokké sin channel ak dung, Oya Otar émna. Appíng kabilang, bíro métung ríksutu ludak, bíro মোক বহুত সহায় কৰিছে। Specially bím thanks দিবলৈ হ'লে প্ৰথম thanks émna lupam mole special thanks dé Sibon Joriko bro, bíkké aro amin Debananda মিলি হয়। Odokké appíngé sémmí bayalang bík channel-or জৰিয়তে ngo বাৰু বহুত dekko mane ayangém pato, tanié kabito bík channel so érémpé luluk galong. Aru ngo madam support ludang, ngo sin vlog video start dung, odokké. Sé, ngokké YouTuber ajon ako, Binod Official D. Acha, nok asol dolungé? Ngo asol dolung Doi Anibari. Acha. Bihpuria side ba. Bihpuria. Acha. Bík channel lé mitpan siyoka, description ba link danu, subscribe bilang. Appíng kabilang, guys. Odokké ngo bro sidung, ngolukké Sunita bai, bíkké anu film dekko lenyé puja so. Odokké ebar mane Tekjok so na heroine idung, ajjo lipoto. Kam, asiné kam. Appíngém kumpasudung Mising régam. Ngo supak, ngo dukon ko film ito, main dém imangai, supak Tekjok émnam so main role dém ipala aipé mépodung. Appíng Mising régamé, aimang gomsin kabilang kamnam kumpalai. Jabo na, odokké shooting do to ríksulai duye, Sunita bai mé. Jabo na, lengkanyeku, odo sin aro lupo shooting lagi, odo.